Эфирге сонундары көрөгөт студияга Елизавета Васильева үтөкүнөн. Келербенин клиниктен осколо берген эчтерге 16-нчы сол кобайда төлөбөр дойдурден берилген сагалыгы. Саха Республикада туккка күн бүгүн 6-15 бирген белемленме. Кобулага арналмай атагы театр режиссёру Данил Осипов Себезский союз героя Федор Попов улугун туунан кийине улла. Сукка Хигер Республикага сетте юрбаарын моллардылар, 10-10 төгөрөттүлөр, сүрбө 5 саңа 10 болулар. Авиация баар үрдүнөн сүрбө агыс көтүүнөн орон 100 тонна ууну кутта. 4 нейлинилак пунга тарган бут оту күстө контролго туталлар. Бүгүнкү турукка особо контролго ылабыт эти горной баардар горнойлугун табаардарыгар өрт онна төкөрөлөк бөлүктөрүн тастарыгар. Ол үрдүнөн текебеайга сийтте сангар онна кыркый үйө бүлү баардарыгар бул билиңи турукка болгомту урабыт. Бүгүн Умурура хеджар 2-чи тантакка кихи, 200 агыс техника. Нюрбал Хугар быйыл ыгамыйыттан арда кулахандык түспекке аюр баардарыгар да от үнүтүгер да устук балагыня. Оларын Жон Сергей Ырахантан Чагайбакка кемигер отугар кийрен үлетигенетчи бара турар. Күнней Антонова сюжета. Былырын жыл батчатыгар улуу сүрдүнөн 9-10 тонна белемнеме тээп болгонунан бүгүнкү тургунан 4-10 сүрбө 4 тонна оттоммут. Кодуага күн бүгүн барда 7-900 кие 470 тонн темир көлө. Күнү жылы баттага одулетигер бар күйү урар. Улуу сүрдүнөн сүрбө 3 мобильный бригада өтөрүлдү бүттүрө. Өксүлөрө билген уже ырак хиддерге баран оттуу жаллар. Ону теңе бу ылды улуустар бүтүн кыттаты от атылганыр Кочей кең нелемен коду хатыгар. Чаханай бир дилен жаны сергем, улуска билер бир бедан кайстыва. МТС Нюрба Агроттур звенота бар. Быйылгы от кампания тыгар. Звеноға 5 кейт өт трахтыр, бир тейер, уралмастыгын өлелі сылжалар. Өлгі мүйнілі ағанын билер кодуға быйыл әме үйіні өтемілі тоқтен өтчіттар. Саналар мүлестелер. 500 шықары бұл кейті дейін алақ. Укая халы батальня, и ты это бы ты не тарага. Это не мне выпахта хакора бы пулу. Но бы ухалы бы тогда херин, и ты бы и на мун на мутур на хуа. Быйыл Нюрбал Угар. Республика Тердибет Оккабылана 30-нчы сүз бүгін 9 тоннаға тәңнәр. Мантан улусы хиттен 6 тонн 5-7 тонн бірген отуларға сүрін сұрып тұрар. От кампанияда салғанар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде Нюрба. Онтон Намылуугар көлөппүнө жааттаак ото үйүнөн кыхалганы үескетер. Бу күндөргө улус кенигер өссү бир көлөппүнө үйүмүт участогун болулар. Кагазда сылын бу жааттаак үйүнө эни суу коңурор үлөгө олоктооктор ытча тууну олоктоого жаалт өлөхеттире ылсалар. Ордук бирок ылыбыт огурокка котонго сытаян туран үйлер. Бастыкы комустаны илегер 2 гектар эни асери уаттаабыттыра. Маны теңе көлөппүнөн эргинечилер уторок суу эми ыдылдар. Атын сонунга орто калыма оройонугар түспүтселле Зеленомыскайдагы өрүс порду навигациятын уопсайынан котугу эргимтага оттугу тирдине тактаата. Маны теңе күстак тылтын от линиятыгар саа калтагыста 10 тонна дизельне электростанция КМТ-та кыра болон үлени кыйбат. Маны таханан местетиттен оттугу уонна таас жогу тийиге ыархаттар үескеэтилер. Лена нефть типтеак танкердартан оттугу кашайдагын түмүктененерер өссөкки танкер ошаракка тураллар. Олды болар Черский бөхүлегер үлахамнас токтообот. Бу тугунан бүгүн вице-премьер Дмитрий Садовников оттукка белемнениге анаммыт буньякка этинерде. Быйыл Оксайнан оттук этеңге аарын туугар 1-чаттан такса кочулунайы 4-1-чаттан такса километр этитей ситемен онна сүрбө 9 саңар километр уот линиятын кыхынга белемнен суер сотор саңардар ирденер. Оттукка белем республика таабыланы күн бүгүн 6-15 бирген толла. Кыхынга белемнени штаб буланын быхытынан үле бара турар. Бүгүн биги улаккан районнор бүтүн мына городской округтар хитти бит. Онтон би докладтарын хиттапна үле тетимне атып баран жер. Онтон вопростор прокуратурада түттен Роспотребнадзорда түттен өскәбәтләр ите үрдер.
Мене тенга хомайогин бу бахардар бистергар биеха атинда айлга тугандира баалар ол кудугу келле мома улугар эмискетчи. Таты луғын кенін ихер туттар унын қачыр кен әбе көлігер уқа ханыр үлі өссі аспыт үйеті луғын ысыларыдан сағыламыда. Тыңчағы сүз метрі ұғындағы турбанан таты өрақтан көлге уыны бірақтырарға үтімен нәқ үлі бар бұда. Кәндегі 4 сылғы бұғыт өрімінігер үп қарчы қырымчығыттан үлі тоқтан тұр бұда. Бұйылғыттан жақылғыз кәрчікке өрімін үлі сағаланна. Вера Матвеева салғыр. Ытык келлах тохторын эр унан качер, миннигас балыгынан кухунан каханан хатын олор кеңебе көле, быйыл лаппа уолан турар. Уруккусалларга кыхынын сүз беханны 200 тыгынча куп мусалалар боллағына, быйыл олох да соғын керете. Уйнаттан олох боллаға де, таатты луғар. Улыған көлдер бес уақыттар, бе таатты бұтын бұғыттамы қайамыды, кейтталамыды. Ин качал робот, он улыбку кенге ве улдан, он качаны ген насосны тураранда манна 2 миллион курдугу каан улдан. Теметра чугуртен тур. Пас 2 миллион курдугу качайдыган нады. Улады бе качайдыр болдак, нэти насос лайтаган оқылура. Бир айын. Качай билек оқылура. Эгил үшейдің ордықпын манна, үшей болданы бир айыны ба качайдықпын нады. Бүкіннерге тұйқа айстыбаты министерствейтін уға онна мелиорацияға департамена кыттыла. Кеңебе көлін өремеуінігер унан қайчы вопростарғыр мұннақ түмігінен үлі сағыланына. Өремеуіні чүрапчы мелиорацияға тәрілтеті ұйтар. Маннадағатын әттәққа тәрілтті бігі ұлыс бұтығар сүрбе үсебі егі көрер істер. Бұл анна бір эскаватар, бір бульдозер, үс тоқ самасвал үлі кәділілер. Екі тәхінші бі омна ақып бұнна. Бігі бұл анна бұл алжамбыт тоқтырын хедірін отқостырын көндіребіт. Онна бұл телатым өттәуі сәдерегер, онна бұл құтамы үддетін қаян кәңетін беребіт. Онна кәңетін беректі ақпыт. Кейін әбе көлі бұғық кәмінерге үріхілті бол бұта үгіз. Қалан кәмігер дәребіне хинаға көл ола сылжы бұттүгенігер мантан уланан олар бұп бұт. Кәнекі салыларға құран жылылар тұранлар, таттыр ақпытығар уы әмей кәмчі. Онын уыны қаханы, тұн солтылақ қығалға болан тұрар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Бүгін Чурапчы селенетігер қарбақ жеттен жылы көрі программатынан етінен тұттылылар 5 тәсті ақтаз же бастықы сывайытын төрділер. Чурапчылуға бұ программа чәрчетінен ұтылылар үлетінен республикаға бастың көрдір үлек. Тосқол 2 түхімағар 636 квартира тұтылылары бұланынар. Онтан ұлғанаңара ұлыс кенін ұлықта ұқтыру қаранынар. Бұйыл ұлыс үрінен 100 квартираға жон көн керіға. Әбиеге елін тәрілтелі өттірі илән сағалан ұталылар. Бу чурапчы нәхілігер арқа төлбіғі бастығы суайы бұтын түйеттімет. Дебіт 5 әдәстәқ болыр, 2 подъездтақ, 500 квартиралақ. Окончание строительства. Хүйбе үс сылғадылы ен, оны оттын бүйе әлді бітір ғатық бұт. Дөғі қалларынан, оны оттын ол дені бұ тұтар дебітін үшігейдік, қачысты балақтық. Сұрок үндіне бітірек бұт кенерінлері бі. Республикаға коронавирусынан ғалжық саны әбелілер аспыт суққаға сүйіз сүрбалтта кейгарайды. Чықусқыға 10 сәтті түген белетінер Мирнеге 14 алданға сәтті, аммаға Ленскеге Нерунгіргі ұс алданға 4-тү кейсі тұлымна. Атын ұлыстырға бірді келей түбәлтті тағысты суққа егер сақасырын лабораторияларғыр үз тұхыншатын тақсаны алығы ченчейділер. Президент Владимир Путин асқолы вернәшілігер бәрелілер 10-тыңчы сыл көбе сұлмалағы бір кәмінәқ төлі бірі атыржақайын 2 күнігер көрірге сұрдақтады. Бұтығынан дойду бағылыға саңа үйраншылығыр бәлемнені тула ұтылы бұд мұняққа етінерді. Маныға үлі онына социалінай қарыс қалы министері істіпәтін салай ашты, пенсия фондата қарчынан өй бүлі елі бұд бол жоқтың Онын 17 миллион өрінәчіге бенеденіктен сағалан тұстақ түрлі бір ағылан сағалыға. Санатар боллаққа Владимир Путин осқоласы астағы ола жекергеттерге етенлі оны астырыттан сүрбе үстіргер дері дұрубы етір қатшықта ғытшыққа көмі қарчыны берер туғынан жағалы тағарбыта. Бұйыл ортан алу еректі әңкі ғаларғар 6-6-12 кеместі көрілінді. Бағыла ақтартан документары тұту атыр жақайын 10 күнігер дері салғанар. Осқола ненағы еректі әңін повар кандидер онна масынан үрімін әңін мастыра ден иделер бұйыл ортық еректі тұтарса атшылары интерегеделер.
Анығы кәмген адылақ профессиеден үләйттер бәлетелілер. Төріпіттерге оны абутриянер ғанан, бейін 6-14-14 нөмірдәқ бір кәлім бұғалейне үләлер. Маңнар ең тұттарсы оны экзамендер тұстарының интергергері етіктірі бере қасып. Юраққа керер олар сайбеланияларын атыржақ 25 күні көрділі тұттараллар. Сұрақ идаға кері тұрғытуыларын ұталлар. Олар атыржақ 13 күні көрдері документы тұталлар. Ол жоқ ұсқайдағы медицинский колледж, Алданский медицинский колледж, педагогический колледждар, онна Верхневилюйский техникум, Жатайский техникум, Чокускайдағы музыкальный колледж, онна художественное училищеға. Дмитрий Ходулов атынан Маятағы театр әдір режиссері Данил Осипов соғытоқ бестен себескей союз героя Федор Попов алоғын кепсеркеніне ұстан көрәчі кең арыңыдығар тарды. Арты сәді режиссер Данил Осипов культура кейненігінен өләлер народный театры 6 сылын илән салайыр. Бұ сыл кулын тұтары егар Прасковия Дамова сұруютынан ұтық естен Федор Кузьмич Попов алоғын кепсир спектакілі тұруаран көрөтчі кейін дүйлігер тағарбыда. Маран сеттерін спектакілі кейіне қайысқатынан ұстан соғытық бәсден кейінен театр артыстара оннен Данил Осипов тұруартынан ұстан тағардылар. Спектакілі бұланы аразу тұтатына кейіне сценарийер олардан баран разу кине устарга, потому что тубу театрга потенциал бар, бардайдер артистер, он это будет уже произведение, уже бар на изус пленен делдар, оно то лор атарган дойти буквально аях тох марнаде, бид дойду лапатер кине хердик керихер ден, тубу кине оглан таста. Волхага на кемне холовру джоне я ханата да гана тюн, холовру хайди да гана холовру бетен, то кем бетен та хемгер хидер булан билигин, оно маннык оңырын көрір тердер, оны түбең топ күйдан көрін бұл маңнық әті болу ұлы деген бәғір бұғарарымен ұстықтардаға біт. Төті хәкілілеріні өттен түхәне хатыр бұтынан бастық ұлып бұтты, тәкқаттан оңыртық бұтты. Федор Кузьмич Попов ролын бір дойдулаға батыраттан төрітті Афанасий Бротников толырды. Афанасий идетінен технология үшталынан үләлер театр қартығынан оңы абыда үхіс сыла. Кені үрді қолыпқу, кен көгістақ кеге, қараттан ғылайбат кеге ден білемін. Оныттан мен бәмімен ұлықпарттан құқы кейбін. Оныттан әпті бәндірін бұл режиссер бұды мен табыды. Оныттан әпті бәндірін табыды болу. Федор Кузьмич Себелюш күйін әңгі бұл. Оны аразы бүйендір барлыр. Отчы тағы әдәріччәт келбек тапталын ойнан күрдірек тағаты бұл. Тон режиссер бұл оны көл қадачы тұрырдағы. Тон толыраға табып бұл қадық. Соғытық бәс кейінені отыйын отыт бір күнігер Саха Национальный көрдірір етінер кампания каналығар кейі 9:15 минутаға сәргей көрін. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, мәне қаңлас. Маның соның түміктөбін әтәңне болуң ханығыз кефірге көрсөк қадері.